Koe whawhora himi, e ka mata aki, ai pōlotu whakamāwai o konferenisi hono te au, hono nima nge au, hiwa ngofulu maa fitu o himi. Nima hiwa fitu mukatako me hake tau hiwa. E sisu na ke tuku atu, moko una ho kau whai whekau, ke whai he potu fulipe, ai misnale lau maarie. O nau kei toko tona, hangeni sipi tuku noa, i kai hataha ke tauhia, ai vai vai mo mahaki ia. Fausi, e sisu, omi ke mau ofa, si whanga sipi mate noa. Toi whai mai hoangi e, mau misinale lau maali e. Profolae, lau matau tolu e po koeni, to ia mei he same, hofulu mavalu, te lau ia me vesi ulaki ke ono, hiki me ai, whaono, ini mangofulu. Same, hofulu mavalu, ulaki he ono, hiki me ai, ke vesi whaono, ke ono ni mangofulu. Ko sa me koe ni koe mea te vita, ko ta mai o eki a Sihova. Rane whai ki eki o ngā i lea o e tāngani, e ahona e whakahau fi a Sihova, me ni mono ngā i whirifua bē. Kai umaa, e ni mo saula, ka koe ni lauen nai pehe. Wou hau alofa ia i a Fiona, hoku malo hi ngā ko Sihova. Ko hoku mo ngā Sihova, mo e ku kolo, mo hoku hao anga, ko hoku otoa, ko hoku makatu ia, ai au whai ki ai e ki hūwhanga, ko e ku pā, mo hoku nifu whakamo ui, ko hoku fūtaua, ko e whamalo ia au ku whai ki ai e ku tautapa, ai eiki, ko i ai, whakahau fi au, me hoku ngai whiri, nai hao au e ngāhi kawha e mate, e ngāhi vai whao e pau, nai whakatopu e manawahe e. Nai tākai au e ngāhi kawha a he tesi, e ngāhi kau here a mate, nai whakawhitau lak mai. E whaaki mai a whaingata, nā kutau tāpa ki a Sihova. Io, nā kukawe kalanga ki hoku otoa, nā ngeongo na hoku leo mei hono tembalena. Io, nā au i hono ao e kalanga, nā e tau ki hono fofonga. Ves whāno ki ni manoa, hoku mou ia Sihova, e ku whamalo ia hoku mounga, e ku hākea ki hoku otoa whakamou ia ngā.
ai o doa une fai saun ma aku une whakamaula loa kakai kia te au ai au une whakamaui au me ho ngai whiri io o ke whakamaulu ngai au e kakai o nau tō mai ko ke hamusi au me tangata whakamalohi ko iai e Jehova te whakawhekai ki a Fiona e ao e ngai poreanga io te uhiwa whakamalo ki o wafa ai a Fiona au kune whakatō matau ai whakamoui o eni tui e au kune whai ofa i ene pani i a te vita mo e hako ona e whai beo lau i kuonga e meni. It's a lot. E ke pau la manola tāpoaki. E whai lot koto pe o e sia Svesiliana tawa taina o tonga. E ka veinga he aho ni. Tala mai ke mau pūwhia ene a whio ki tu pauon. Ke lakalaka i mono ai pe ai ne pule i tong. Ka mātuunga pe i he sāme ko eni. Ange pe ko whawhawha ki a sāmi wela. Neo nau talangata aha Israeli kai pane ange mua hatui. Hei kai veteke e meani ka lewa pe ko pani hatui. Ka whawhetai ho maulau maali e. Ko e tali ki he mowi, ko e tui. Aneo ngo pe matawai wai e hatui o mamani. Nai whiri e tangata e ki Palestine o e sia e whakaloto whao. Ka koe loto ia o e tui. Nai makatuunga ia e koe whinangalo o e tui. E whato mala king te vita. Ka hei kai liriwa i ho kovinali te. Ko koe nā ke pani ho tamai o e ki. Vei kai ala whai hane tōno no ke uesia e fuakawa. Kai whawhitai. Koe tāno aia ka King Te Vita. Pe ko hatoi tui mamani. Koe tāno ki he tui o Sisu. I longa hatui e peluki. Pe i longa ha fofonga e whamaoni. Koe eiki ai a whiana. Whawhitai, tau mei tuai, mo tahi waua wha, la mo whatongia, ke ui ai whei taki, he tangata e Palestine e aho koe ia. Koe whekau ia, ai tui o ngahi tui. Me hei kai we ia, me hei kai tuku ia, ko ia o mawai wai. Hei kai tuku ia, ko ia, ko i kai ke maulota ki ai. Hei kai tuku ia, ko ia ko ha whai ngata, pe ko ha whai lau lau. Hei kai tuku ia, ko ia ko ha whameri, pe ko ha o whaanga. Ko e whekau ia, ai tui o ngai tui. Yak behe ai hauan. Tamai ana mau whiri ki he whatongi anu. Nā ke whiri ki mau tō te tanpo wa mamani. Ko mau mea pēr whai, ko e talango fua. Ha mahalo mo ai mau konfrenisi. Ta oe te au. Wha mahalo moa. Moho kau whai whikau. Ta mo e tala o e whatongia. Whawhitai o maula maari. Whai kotoa pē, tala mai e toi haere mai, ai tui o ngai tui. Mā whana ho mauloto, o whia ho maulau maari e. Talu e, kamata mai o e whiho i angan, moi mau mā whana.
mai mau amanak lele, mai mau whakatoa meri. Te taki e a Fiona, ai polo kalama koen. Tangata i Palestini, ka mai, tangata i Sketalahi. Tahine koini e, mai hau e taula i ki, a moi se aswesiliana tawa tahina o tonga. Ke langlangi e pe a Fiona. Ua whapeho alo, sisu kalaiska o mawhama ui. Amen. Tap ke afia do mafi ka mai fare taboni fare famanatu ulak senturi lo tuitong tap ke na afifio king tu bowono ka ma kuna naspau tap ke taine prinsesi salote mafleo pilo le tuita tap ke lo tuita Lord Fatulor, Kamai Hawaii go Fonua, Hamatabure, Tabge Kautaglot, Kamaga Franglangi, or Dau Conference Getown, Tabge Ongotalasidla, Kamaga now Dolo Togon Mai, Ifatogia upon. Tabge sekei dai lahi kama konferensi kakato tabge ngahi kau fahiva kama modol ko to be ko lava mai poni ke tau whakakakato e polot whamawai mo whakakato e ngahi hui me konferensi o 5 kau ko hi ko hangawe kau 5 kau me kau seto da ke whai e whamāpō pe pōni, ngāwe kau skei tari, kui ke lawa silai e tau miniti, ke hoko koe miniti, koe konferensi.
O ko tai lei ko toa be ta ene koini. Ka mai hoik. Ka mai conference ko mo rawa mai ko tau proklama whao sieni. Ke conference te au i he tauni. Ka ko beka ko tai lei ta ene binsisi. Ne mea hen ke tō hakroa o e tau conference bea ke whakamā pōpaki. Hatawanoa te tau whokmoia. Kei bea rea whanua koe kātoanga mono tutuku. Pea ku tau nofo amanaki koe hahakroa te tau tutuku aki ai tau conference i e taoni. Koe kou tai lei tēne prinsesi. Mai whakausea me i wawao. Mo tau nofo amanaki ki he rea te tau whai. Kai toi whaloloa he ku iai ngai whatunge ke. Peo kai peo ki whainga maari amuiange ke whakatoa taka mea o te ke whakato. Koe tau porokarama ki he boni. E whaino ino at begi mo dolo me i he mea ngau e koe ni he horisi. Hele ki whaoha ko ni be hiva. Wahi hifo luaki, wahi kolo luaki ua, mo wahi kolo ua. Hele ko ia mea tahine prinsesi, whakoloa e tau polo tu. Be hiva wahi hake, wahi loto, hiva whatataha nusila, pe ange whainga maari e ke whaifkau sea, o wawau kene whahatau rea. Hili ko ia, koe wahwhanua Amerika, wahwhanua Australia, pe mo hiwa e tau tupu. Kato ia te tau whokis ke tai lahi, ke whotu mai ngahi whatungia ke whakato, pe tau whamaa popo, pe tau himi tuku. Tala monu atu ke polot, o tau hanga ki ai. Kora te ngahi kau hiwa, ki unu mai be paha e hiwa mo hiwa ke wawa ofi. O e whutu ke tau moutaria i he ngahi hiwa mo teu ke tai mai ke mo tokon mai ke tau polo tu tau ke amanak ko tau polo tu e kakato be ki mo he time hofulu ka tau lava o whahe ke heka MV kere si e alu e takaua pe mo e kau flauia e taine pinse si ki wawau e almo ia hengi ko e o ke ilahi pio tau ngahi whatongia ke whai o tā mono ali ki tau mau e koloa e polo tu. Sāmena e lau, e ki tala loto, ofa ki he otua. O kou hau alofa ia ki he awhiona. Ko hui ko koe hoku mounga, ko koe hoku kolo, ko koe hoku hauanga, ko koe e magatu, o kou malu ai. Koe kātoa e ngahi maluanga ko ia, kono i ngā be he kokoe ahoku otua. Kokoe ahoku otua. Tawang ke hoka tau polo te boni, ngai lea, moi kau hiwa. Ke tau whamoni ai, koe tau whakaloto fōu, o ku tau tuaki he conference ko ni e uhinga toa be ia, ko tau otua. Tau mau ha polo te lei. Ka kamata tau kau hiwa, wa hihifo. Mao.
koe whao. Whewheka hau toka taha ahio e Palestine malolo whahiwa ko se misi a pai koe hiwa ia a wahe hihi fo. Hiwa a wahe kolo uloa ki ua, ingoe nau hiwa koe kolo lia, pea koe whao ia a Ludwig Beethoven, a ia na liliu ia e perikani tau moe pea au whaihiwa ko Filipe Taufa. Kei whamalo ia i pea ki nau tolu kotoa pea ku nau popo mai i hono sponsors ai konflenisi tau te au i e tau ni whamalo ki a Oksana Tatafu ki San Francisco, Amerika. Pehe ki a baby a mato Tunia Moli ki a piko pēni li ki Palo Alto, California, Amerika. Funga vei momoni live stream ki Redwood City ki California, Amerika. Pepehe ki a tama a ongo na isa tō tai tuipulotu ki a Australia.
Kau hiwa ia vai kolo uluaki ua. Hoko atu ai kau hiwa o e pōni ko vai kolo ua ia. Ai ko hingoa ai hiwa vai kolo ua. The children of Hebrew. Ai ko whau ia Sales Code. Liliu ia te vita hingano. Pea ko whai hiwa ko whafo o a lofi. Ko e lawa e uraki i takai o e konga uluaki o e kauhiwa o e pōni. Wahe hihifo uluaki, wahe kolo uluaki ua, wahe kolo ua hua. Pea hoko ki ai whakahoha lea o e pōni, uluaki lea, e mea atu ai a Princess Charlotte mawhile o Pilole o Tuita. Ko wahe hahake
hiva ia avai ko Ula krea ia o e poni me adoi eke. Ai tahine princesi salote mafle o pilolevo tuita. Tapu pea moe afio e lau mari e tok tapu. Yo tau loto lotonga. Tapu mene afio kingi tupo wono. Tapu pea mo kuina na spau. Fatapu atu kia tuita ka maa fatulolo mo eki. Tapu pea moe ek paresteni ai fekauto ke tate vita koloa ia havea. Tapu mo sekeritari lahi fai fekau arferet atiola mo konferenis kakato. Pea ki he tonga kotoa pe ko mo me amai me murina pea mo tongani foki. Mengahi kau mea o konferenisi hono te au o siasu e siriana tau ataina o tonga. Te whatapu makehe foki heni ki he mokopuna veikune mo a kau ola. A koe whaife kau sea wahfonua wawau. Whaife kau tui pulot whare tau. O ma io ke taha i he pōni. Koe polot whamawai o konferenisi hono te au. Whawhetai kia sihova, he oku rere ia, he oku lolotong, he oku tolonga o tae ngata a ene alo ofa. O tau toto taha mo whamiri taha i o tua mo tonga ko hota tofia. I he polot whamawai o konferenisi koe ni hono te au, a siasu e siriana tau ataina tonga. I he whare lot senturi i he fiafini. Eik paresteni o ku ikai malawa ia ke u whakasi isii ai mahu inga ai fia whaka otua he maka maire mahu inga ko tawa usia. E senturi o konferenisi pea kua whonu mata i koloa kua kano kato pehe ko tau ikuna i e konferenisi whakaloto fo ou ko eni. O kua ulau monu pea ko hok koloa a ek whakahohaa i he whare tapuni mohono ngahi nau. O ku fotu he whakatea paa koe whakaholo anga o i mamata. O amanaki ke tau tutuku atu mo e kaweinga o i konferenisi hono te au. Ko e tau o e whakaloto fo ou. Pako o whamanatu, pe au whamanatu mai, e he kaweinga mahu ingani. Haongo mea e ua, o ku pau ke na tuu whakataha maupe. Aia ko e ata mai, mo e loto o i tangata. Hei kai lava ha whakaloto fo ou, ka pau o ku ikai tō mu atari e ata mai o i tangata mo e whewhine. O mahu inga ke whakafo ou hono loto, kai toki lava ai loto mo e ata mai o tu whakataha. Pea koe me aia o ku taui koe tui. Koe tuu whakataha ai loto mo e ata mai o tala mai kia te ki tau tolu. O iai ai mea koe o tua. Pea tau tari ia asisu kalaisi. Ke humai hono lau maria ma oni o whare i ho tau loto mo e ata mai. Ka toki kakato a i tau whanonga whakaaho. Ngari koe uhinga ia
a whai whekau to ke tā moritoni, i he enelea i loa ne pehe. Loto moe atamai, koho pure a ngāia. Fotu utaloni ai, pea talai ho whatongia. O kua utui koe uhinga a moritoni, ta taupe moe rea ai apostolo, ki he kāinga lotu koi loma, i he ene pehe. Koia, o kua ue kinaki atu, kāinga, i he funga o ngahi whai manawa ofa ai o tua. E mou atu ai ngahi sino o mou tolu, koe whei lau lau, ke mo ui, ke tapu ke o tua, ke whakahoi fua ki a teia, koe whakaloto e o ho mou whai e lotu. I he waha taimi o whai ngataa ai ngā aue a moritoni, na e ikuna e ne mate aki, mo e viri taki, ki he mo oni o wholofola, ma ai kakaitonga. Pea iku, o whakaapa apai, mo tangane ia, aki nau tolu, ne nau whehu ia, e ne ngāwe. Na ane mo ui aki ai mo ui whakaloto fo ou. O uhinga ki ai apostolo ko Paula. Eksea, ne tō wholofola malanga e ne afio, he whakamanatu o senturi o konferenisi. Koe ki iko ngai neu mahu inga i ai, pea kou fie vahe atu pe, ke tau inasko toa i e whiawhin. Ulu aki, koe kakai tonga, koe kakai whai kovina nite. Pea oku kei hoko mai pe ia, me he whanau, ki he whanau. Talu ai tuku whonua i powono. Koe toa ai ofa, koe whakatau ataina, whakatupu fo ou, kai kei tahape. Pea oku kei tuu e tau amanaki i a Sihova. Ua, tau hiki he o tua, na ane whakatau ataina a tonga, o whakanau ke whai a hono whinangalo. Siaswe Siriana, koe whakaloto fo ou mo oni, koe tau hiko vina nite moho tau o tua. Tau piki tai ki ai. Pea tuai e tau whalala, pea mo e tau amanaki. Mo oni pe punake, koe pure anga, mo e siasi, koe mālohia o e whonua. E loto e pure anga, i he visone a ene afio, ke whengawe aki a ngahi siasi o whakafo ou, whaka ekumeni kare. Pe whengawe aki a ngahi siasi kehe, o nau tuu whakataha, hono hake aki a lotu whakafolofola. I ha whaunga o toi mālohi ane, ma ai lelei a ngahi whamiri, siasi ho tau whonua. Ko pau ke tau muimuia e whare e tau tamai i he whamiri whakawhonua. Mo e nofo a kāinga. A ene a fio, tama ko tupo wono. Ke tau kau ngā ue mo e siasi kotoa i tongani. Ke tau i ai whiri kotoa, aki pe ai wholofola ai otua, mo e whakaloto fo ou e tau whakakaukau, ho tau loto, mo e whaunga ngāwe. Ke tawhi hifo e keres ai otua, ke au ki he toko taha kotoa pe. I he lotu, mo hono ngāwe, o tau mai ai, o tau mawai, hatonga whonua mono ia moon. Ko e tau otua aki ia a Sihova.
Eksea ko wakai ke polo kalama o ku kau mai he polo tuni. Ai kau hiva mei hihifo hahake. Ngahi wahe kolo Amerika, Australia, New Zealand. Kai pehe foki ke hiva ai to utupu. Me a whaka ofa pea ku tau whakawhetai ai. Ko whamalo lahi atu ke ngahi kau hiva eikini. Koe hiva, koe lotu. Pea mooni ai lau a sangato a kostiane. Koe kau hiva ko toa pe he o wau oi lotu. O nau mau ke resi lo ua. Aia, ko lo ua ho mou ke resi ia a mou tau. Talu me he kamataanga e tau konferenisi. Koe siaswe siriana na e whanau i he hiva. Pea ok whakaaho vare au pito ai tuunga ma olunga ok iai ho mou hiva. Ai ho mou re o maarie. Whetong te unga whakaofo ofa. Moho mou tau tupu hoi fua mo whotunga mari. O nau kau rewa he turi haka he tauhi o tuamo e lotu. Ko whamalo atu. Si kau whai whekau ko toa pē. E siaswe siriana tau ataina tonga. Mo ngahi siaswe kau aki. Kau se tuata. Mo ngahi whamiri. Ai eiki waka whakataha mo sea. Hono tofa mai e halafononga. O tau wan wai he ngahi lelei. Kehe o nge esi e lotu. O tau wai ki hono kakano. O kua whatawange eksea. Pea moki mou tolu ko toa pe. Hou eiki whakafofonga. Mei tahi. Mo muri. Ke mou me atu. Ke o mou ngahi wahe whonua takitaha. Kua mou tari ai whakaloto fo ou, ai konferenisi hono te au. Pea mo e whekau mahu inga o e tau malanga whaka eiki a nea whina. He koe whakaloto fo ou, koe whetongi o e loto motu a kotoa pēr. Pea ko sisu kalaisi pete ne lava o whai, ai whakafo ou koia. Tuku ake u tatau atu, mo e hemi, ni mangi au wau mo fulu maa fitu. O kai maananga me amai, e maulo nuku iho ao. Sivi ai loto atamai, eke ai potu tau mamao. Pea toki omi ki au ai loto whaka e palame. Ke oua na aku toi lau, kai feia hoku aisake. Eik paisten, me sekeritari lahi. Whakatawange ke hoko atu, hono whakaivia whalau maaria ki moua. Ke mo tataki e waka o e siasi, ke senturi o e koriskuin salote, mo e senturi ua o e lotu, o e tau wafe ua ono. Ko e ngata e airea, ka he ikai ngata e ofa. Ko e koloa ia tō me e taune princesi, salote mafle o pilo level tuita. Hoko atu ki takai honoa o e pō hiva o e pō ni ko wahe hahake. Hingoe nau hiva ko e Hallelujah Mount Olive, Heavens Are Telling, ko e whai hiva ko whanonga mafi.
Kau hivaya vahe hahake. Hallelujah, Mount Olive and heavens are telling. Fahiva ko fononga mafi. Hoko atu ki kau hiva a vahe loto. Hingo e hiva ko e whawhetai hei kuna. Ko e whatuia e mafi tō ki whelenite. Fahiva ko solo taueri. Ki va i taimi koe nitu mua ke whaka o atu e whamalo loto honga ia mooni. Me he le te o walfitu poine nima e whae mai ke kau sponsors o e konferenisi tau te au kau maa ai polotu whamawai o e pōni. Oksana tatafu ki San Francisco, Amerika. Pehe ki a pepi a mato chiuni a moli ke api ko pēni li ki Palo Alto, California, Amerika. Funga vei momoni live stream ki Redwood City ki California, Amerika i pe a kia tama a ongona i se ato taitui pulotu ki sene Australia. Pe foki ai whamalo ke pulelahi o e whaletohi o motuanga o wha. Whaiwhekau saimone whakahua moe ne kau ngāwe. Malo au pito ho mo tokoni moe popo kotoa pe.
hiva ia vai haha ke hingo ai nau hiva ko e whakawheta ai hei kuna. Whiunga maari e beia be mo e whakaikuna ai whatongia o e konflenisi tau te au. Hoko atu ke kau hiva ai whakatahataha no sila. Whaihiva ko mōwhini toafu. Kore ke hu whangatu. Kai puke whainga maari eni ke utari whatongia ke hoku tūtu uni kua whai ma ai pōni. Koe rea māwae. Mou me atu. O lotu. Ke tau takere ke he whirangaro o e otua. Ke tau i aka e siasi mo e tau lotu. Kono wa. Tau i ho tau sino ke mo i lelei. Ke ala mafua. Ho tau ngahi whatongia whakaluku fua kotoa pe. Kohono taulu. Mo hakiri. Ke mau ai mama ai otua. Ke ne kapi kapi, mo whakanamoa, mo whakarekesti, ai whakaloto fōu, kua tau kamatani. Levere varea, kaure pae.
Hiva ia e vai whanua Amerika. Ko e whaihiva ko kasani ta whirimoi hala a Song of Thanksgiving. Hokat ke vai whanua Australia. Hiva vai whanua Australia ko e mawava ai kona ki e Centuria Conference wanoa ua wha ko e whauia a te vita koloa ia havea e Palestinio e sesi pe a whawhasi moi whaihiva ko Where TV. Tai whituku ai pe ai whamalo e tau le te o walwhito poine ni ma e whaema. Kau mai tau pesi Facebook a Broadcom 87.5 Broadcasting o atohanga tono e Konflenisi o e Century tau te au ina se tonga kotoa e tapakeke o e kolope kau ma tonga ni foki. Whaihiwa ko Where TV.
He vai ai vai fonua Australia ko e whauia a whaiwhekao toke tā te vita kloa ia havea e Palestine pe o e CSC whaihiwa ko Whele TV hoko atu ki e kau hiwa whaosi o e polotu whamawai o e pōni e koe hiwa ia tau tupu o e vai fonua e wā hingoa o e hiwa ko e taki au whauia e Williami telefoni whaihiwa ko Peter Masila peka hiri pe hiwa koe ni hoko atu ki e whehui me konfelenisi whawhaiwhekau moi ui e tau whehiktaki.
vai vai whanua e wā mei he tautupu pe ang nau whawhawhonga i pe e tautupu kotoa na nau kau mai ki he konflenisi hono te au hingo au hiwa ko e taki au wha uia viria mi telefoni wha hiwa ko pita masila Kaine kuini la mo e taine princess kure konflenisi kakato o kore atu he whainga maari e koni ke tau whakakato mo ha mea e tolu pe na e tuku mai pe me he konferensi ke toki whakakato uro agi pe me he asenita ai konferensi whawhai whekau ko e whehu ui ko e ha e tau tutu uni ki e whekitaki e whai maro. Hoi ke konferensi kakato, ko tari ki e whewkoni e kuanga pehen. Ko ngalala he tolu e whektaki, ko e whektake kau whaifkau, ko e whektake kau se tuata. Mon ihi o whamawhai e konferensi, ke rau whai e ongo sākara meni ti e kahe potu ngāwe. Ulagi ko whektaki e kau whaifkau. Ko e presidenti te uwita koloi hawea, Skedai lahi Alfred Dixon Adiola, ko e whaifkau whatui te uwita koloi hawea. Ko e ngahi office me potu ngau e konferensi. Ko e ngau e whakalau maari e, tare kita pule, toko tahani rita reini umei tolu. Office potu ngau e ako toko ni e kau whaifkau me kau setua da. Ko e tare kita, ko e presidenti. Whaifkau kalodia tui mana. Whaifkau toko ni sedare ki kawe inga hawea. Office potu ngau e ako whakaistene. Ko tare kita me ngahi o wau whakaloto, simote me suilami vea. Whaifkau maa ke palei, sione mui mui moriperi whaifkau koako. Office potu ngau e vangerio, tare kita, Dr. Henry Taleni Umedolu. Ko whaifkau ko te vita palu. Office potu ngau e kakai whiwhine. Tare kita, mere maringa mausia, whaifkau whanowha mafi. Office potu ngau e whetotaki. Tare kita mo edita toi whanongonongo, te vita ngungu tau tapuluelu. Tohi kakai, oranto tupou. Half hoa mo le teo kalawhea mo amnaki, tang mei muritui pulotu. Ko toko ni tamasia mafi, whaifkau hayahe. Lifeline tonga mo crisis ministry, officers ke tai lahi. Ko whaifkau usaya he maloto, pe mo tani ela taktaki whaifkau hayahe. Kau sekretari officer paisani mo ke tai lahi, office moritoni, so saya sisto dai, whakakato ako. Sa miwela tui pulotu maka. Officer whakatau aki, nofo ki Peteri Nusila, Frederick Tui Feki. Rekode kau ngawe, mengahi whatungia, moi property manager, visa wakalala tau fui. Ngahi whatungia, whaikumeni kare, ikani tari ai tolu. Ngahi whatungia makehe, whatahatoko nea nea fio, te wita koloi hawea. Wharerea tonga, Lord pia fitu, hua tori, se misikawa, office kovana wawau, Lord whakatulolo, whaifikawa kako. Koe Chris, whakateolosia, matohi tapu ko sia tau dai. Pure ako, Paula ona, tokata Paula ona filatu. Ton pure ako, my Dean of Studies, Dr. Soeli Feligoni, kawa furau waibulu. Tiu dalahi, sione furau moitu. Whai lesida, tokata atuota, whai wasegeni. We kau whai ako. Tokata ilo lau be alu, soeri wangina, waiangina spicy. Tokata makalof paya I whangatonga kakala. Tādi moa, ta whea, whawhikau ayahi.
te vita tonga mo no taka ko whakao iahi, ti mo te hau he klolahi flau, Christian e oko, whakao wako, te vita lonse ne okus, whakao iahi, te kamate Sanuari hua whiwa ni maa. Ko whare i mo wheako whataimi, ko sione hawea, mtok nana siri wakauta. Mi konferensi Methodist New Zealand. Mohani ihi kehe e whemau ki he kolisi, ka e tok whamabau i he Palestini. Pura i he whama, pakulo tau whakaos tau, langa whalakalaka, se mis whanua leo, e whatongia ki he IT, mo sese whakaos malanga tau, whakao kwako, e whatongia ki hiwa ko pana pasa kam toni, whakao kwako. Koe ako whaifikau, ko tau hia kola tapu, ko e pure ako, tokon tau hia kola tapu, ko sami ora tu tau. Ko ni hie ni ke whae ako i kola tapu, ko kau whaifkau ia. Isulere tu tapu kieke, kasa halai, whanua halai, Filimone makasini, siaki na moa, ikuna ofa ki wahana ofi fita, hep sipa lawaka, se sifa te italakai, sione o nevera tonga tua, tui ne au la tu, ului di mani, tadi moa ta fea, mo sione tu pou, mo pao le leva. Ki whakakakato e ako tohi tapu, sami wela pa sipawaya, te vita turiki ono nau, mo whakakata kol tapu, aisa ke hakunima. Te matala yasi, whea moa ta frau. Ihe ni ke whakakato e ako whatohi tapu, Frederick Lawson Finau, whakakoako, una loto ki toloa vai lea, whakakoako, Sami Wela vai pulu, whakakoako, Bosese Sami Wela diola, whakakoako, Halot Ulfanua, whakakoako, Sone Talakai, whakakoako, Viliu Hilomu, whakakoako, Pita Lolo Manaya Tamare, whakakoako, Sami Wela vai pulu, pamamore. Ko Briami Kingsley di Matalave, whakakoako. E kamatare vai ako whatohi tapu, Vincent i lavu tu bou, ai saka Thomas Mailangi unga, pe emosione taipareti Sardini. Koe paanga mo business mo koloa ai siasi, tareki tapule, Edward Manofitoa. Office pot ngawe paanga, sekedar paanga, Edward Manofitoa. Tokon sekedar paanga, long news to blot. Tauhi tohi pule, poluteri ni palau. Tokon tauhi tohi pule, pita fuia hangana, au tita whalato whanua, se festang no alutui, ofisa paanga, Raymond Manu, bebo sone tupou, wavao leva. Office, whaletohi at motu anga wha, pure whaletohi, Simone Flauhola whakahua. Office ke langa siasi, Paula aho at peu, Wayne Vai, whakao hei ahi. Te gina i moana he ofisi o whemau hata. Koe ako, koe presidente ako, tokta ngotea, tanga nui whanua kata. Koe ofise pot ngawe ako, tokon presidente ako, whema wata. Ofisa ako maulungange, semi sawe baba whangarei. Koe university, koe pure ako, Sami Wela, Mandisa whanua. Koe ngahi api ako maulungange, koe tertiary schools. Koe risingo eko hango. Pure ako mo pure fama tulda si hoi. Tokon pure ako brian betu tu bea. Tiu da lahis kayona bakatap. Pure misini, far misini, simene ahola. Tokon e fama pae muritu akoi. Sone tau foo, stan mo latu. Amnak lerehi lot foto, motu ta foto. Fafko ayahi. Api ako te siare ko tupou. Tare kita reo, tokta ngatea tangan lui funuakat. Tiu talahi lisa te nuku, whaiako part-time, tokta petelo taukei ahumana. Ko ngahi api ako maalunga secondary schools, Chris Kunsalo de, pure ako sela iline lupeong o latai lakepa, whefko ako. Tokon pure ako, Christina Lord Claff Finau Palaki. Tiu talahi finau waka. Whaifkau e kolisi bosese waka suolo harau fia. Whaiako, fia he ofa ta aufa, koe whare i, lose choice, erenoa, haravaru koloa, me tau he ngahi nau nau me koloa, te vita vikatoa, whiri moe hara, whaifkau ako.
Koris Kutubau. Pure ako masake dailahi Alfred Dixon Adiola. Takon pure ako administration Daniela Fikita Moyana Matuan Fitoa. Takon pure ako academic Simon Dabaongo. Tiu dalahi alafua Koris Fisihoi. Klos Fisihoi. Kau fai ako senat buah klodi mino afifida mesu hingano halaufia kau ako malon laimani William tindale paya itolo tu imana Kelisim Adiola kau ako senat dia wagnusi kau ako elon tu ako new kau ako Mexico Valea pure fama William ifadabai ligu aku malon tu bau pure ako lilio fawa vai va loa ton pure ako administration Simeone halai funua kau fai ako kasia fare fao eukariti seplon finau flau Malakai Marion Samate ko kau ayah ya mombofu ke tafea ke fai kau ako va nuku tiu dalahi abnai sofihak va tabun siliwa tiu dalahi makamione malua Koris mo nga orebe kolonga pure ako flau tau ke afita tiu dalahi leopino mafreo fai ako sione henoa vea ila lolohea kau ayahi. Koris maire fi sulik tapu wa pure ako me associate dean for Tupo Tertiary Institute Powono campus Sentimida Uhila. Tiu dalahi sami wela halaufia kau kolisi siulik tapu o sayas foriak fiao faifkau e kolisi maire fihi Gustavo Fisihoi faiako tua meri e kata faifkau aya kolistau fahau pilorevu i habai pure ako Israeli fotoa tungua tuagoi tiu dalahi Paula Sinantoa faifkau e kolisi te vita tawai buna eukariti kolistu boltoa e nomoga pure ako tuiblo samiu tiu dalahi Fabiano Tonga. Koris hofang hau, pure ako Stephen Palu, toon pure ako Pensiman Kato, tiu dalahi fema hata. Koris loto, pea ko pure ako Elis Wai Habili, fafka ayahi, Homa ko pure ako Daniela Hoko Ia West, fafka ayahi, Mobaini ko pure ako fema hata. Ko ngai wahe funua tonga tabu. Fafikau pure wahe funua poha upalu. Wahe nga kolofo ou poha upalu. Tokoni ki kolofo ou te wita Talimaf Junior. Ngere ia me tonga high school New Lolo Prescott. Whanga piro levu Israeli tui whaladu. Mataika ke mwari tolu. Halafo me ak whawhaiako me community Vilifang Bovak. Halaleva Francis Tawadaina Puke Sione Webfa. Nuarei asperi ura kaseri ko fefkau ako. Kau fefkau malolo manu iongi suen lutui tameana mai mo bloka mo tisleri final. Wahe ngakolo mo tua fefkau bure mo wahe kolo te vida fatatoa. Tokoni kolo mo tua vilibaka olelei. Sopo tau whaahau sese whitaak mori. Tu fuenga Paula Kari. Hofoa te wita whimo e fiafi. Halawawe sami wela kofi taunga kawa. O whaiskau malolo. Korinus Paula Mau. Sione finau hau kinima. Manase mawa e mo oi whono kalafi. E mo siwa. Pabdadu tabuki. Longo amnias puki. Wai mawhanga Briton Sardini. Tai haloto heneri paya, ho magarikau et lat bainuku, nuk hetulu, soane siotolu, kau malolo Cornelius Takau. Popua alo isio hefa, kau malolo mlai fokava. Fas meafi kuri matafea. Haveri loto me fare mahaki, tanela palu tamu ua. Haveri tokelau saviet tuitubou, kau malolo Sione ki te au safi, sambi wela, otolo ta poloniati. Ka fua me whare mahaki, maaloni alai moana o te kolo. Paptaiso lau maare maoni ni, Simon e Kioa. Ko hereti, pension pau vare, koloua, tane la palavi. Wainga pea,
lope tau kie kawariku lo mai viti naso no famoni batarik fisi uliami fungage benisa kau malolo uliami lopsen vao to mololo laulili beitongo sonfasi egi kau malolo malo di taslanu to mana hadi homo kristonga mo USP pulonga donga igi kau malolo tewida boa haugnima furaha tewida fos fulau lagul kau malolo tewida waibun amone waini mo pure o vahelodo mori mo ngafawa klose tewida kawa bakalahi longoteme ilisama taufa kawayahi malapo uliami pauriku kau malolo tau dia taufa tata mutonga mo pure vahahake funua ke hau aukawa tata mutonga ua fadai melo vailahi taufa fadumu o sayas aukawa fakawayahi tata mutonga tolu lotu mohenoa timote havelu riku padaya skuma fita fakawa kwako fakawa malolo tanila fangpo lapaha Simeone tolta hoi sadek taukiwea Perehake tevita whakalolo, holonga soki whono i alue i nafo, lak whanua lope di sekto wha harai whanua. Kau malolo, dem tonga mafi, e fot tangata waha. Whamotu sene katoa, marawakapuna, Moses Lokotui, Ahonono, Clifton Talamai, Nakolo, Alfred Hongalu. Kau malolo, Moses Molawak Siwol, Pemutok Hio. Hasini ofalui. Lavenga tonga holofon auka flau. Talafo tevita talasinga. Nugureka peliman fonoklas. Kau malolo uiglif lave mai waka musione fa kafa. Nautoka tevita muri liu. Manuka tanela finau kau kwako. Kolonga sione movete elang wao. Eweki tonol ofa kau yahi. Klonga ua purika ewa fina whiwiyaki. Kau malolo liwaki fuarei. Niu doua, latoa ne maya tongontongo, a wha sua te kare, homa, tau whae mau, hakame, Benjamin Kafuika, makapayo, sione vetup waisele, fukakwago, la kepa, maninoa, udulau, frisione nau, halalo, ofa whihoko. Kau malolo Kristiane sekawak funua. Nuku tanela ve matahau. Fatai leseli hua wailiku niu. Nuku hifo tuitukalau fau nuku. Nuku hahake sabelio aku tiu febekau ayahi. Febekau malolo semuelo mau Filipe West. Matahau sione pangata talamai. Vau tuu Yohane Fisihoi. Fahefa manasevea. Ha utu fkai tofa klaau sione diweti fabkawayahi. Te giu haugini mawaka. Kolowai mo pure wahi hifo madiaki lot fihaki. Ha wakatolo te vita wale tubou masilamea semis funua safi. Ata dasi sales piulein hafoka fabkawa kwako. Fo ui soki wahati mani kanokupolu te vita kolo huafi Pemohatafu tau mo fono mila. Kau malolo ko brami wini langi. Ahau Vivian Paya. Wai fono wawau. Five kau sea tokta David hala pada fau. Five kau pule tolong lolohea. Five kau tongon mafremhaki huelo mama pensin wili. Five kau yang opot ngawe au kamea hawea. Ofisio siasi tau hitohi pule sori tadaf. Five kau tokoni mere pusiak talakai tui pulotu five kau kwako. Niaf mewawau high school tolong lolohea. Falaleu te vita talia uritapa. Toula vili ahlei manu. Alo italau sione uhi mafi. Udulei te vita mapili isoa. Masila mea kautonga flau hola. Okoa lolohea leo na itas tuitupou five kau kwako. Kau malolo kaulean fifita. Makawe selavia medui. Utui iso anus pepa.
Olo ua, viram finau pau ne kes, whewhikau koako. Whewhikau malolo, na whitalaika, te nera tuena toa manu, o kauset fisihoi. Ofu, o sade kawea tala singa, whewhikau malolo, tokta asinate, fuakau tu samate. Rei mātua, sene ofaki murimone, wheretoa, tapawalo tākai, mataika, keuri mafi, whewhikau malolo, lau hingoa whinau, sene pāhulu taranoa sekeni. Halau furi ko ngai ka unga, whewhikau malolo, susio hawe balu. Tānea se whidai toni, Klonga mo prisone hare fo, vendi laite fine paya. Tuane ki vare, sione ka voko fita. Koloa e poki turi hakau, whewhikau koako. Horeva, Bruce Fonohema, whewhikau koako. Homa ki mam tāke whanga. Mangia wakaafi, wakala. Hakio whanawai tangmana. Pangai mot Israeli tau whaao. O tungake Solomon e piu tau mounga. Tari hau ko whatai wharetau whewhikau koako. Tawa Mondi Olimpino Kioa. Vai malo mo project e sea tu dai. Una loto ki mai seri taweli whewhikau koako. Tuanuku lau hingoa tupou. Te fisi tau whamanu. Longo mapu ovelen mano whitoa. Wharewai ke le tupou kapa senturi nā paa. Taunga whia melot tau whatalakai. O tea William Selup via ila. Hunga Rodney Tupa. Whewhikau malolo. Tua kia mahe. Noa papu. Pensiman tau kafa. Lape. Te vita halatu Antoni whewhikau koako. Whewhikau malolo. Ko Glan Kata. Ko waka. Daniela Madiak Maasi. Waifuno hapai. Whewhikau sia susua salun tawadaina. Whewhikau pure soni santolu. Whewhikau engo pot ngawe elone whaha. Toko ni yeng parea tapu. Ofisio sia si ke kalake panga. Whia whaak fuskata. Pangai me hapai high school soni ni santolu. Koulo peninafe kuila. Holopeka Eduardi Oduwai Kabenga. Whewhikau malolo, susua selupere. Loto foa, te vita soakai tutupou. Fotua, sone laftani whewhikau ayahi. Whareloa, sone Alfred Saf, whewhikau akakwako. Whangare ounga, perikani, kauwaka. Hifo, mtonga leleka, whare mahaki, mo brisone whare o ne, abnaisa mafreo. Whewhikau malolo, te vita tuina vai a sairi, opet whangopo, te toda sela vai moana tau fatu fua manu. Ha ano sone Steven Diman Pukotala Matayas Wolfgram whewhikau koako. Whewhikau malolo sore funak maphola. Whakakai te vita tano vea. Muitoa Viliami Kasmila Maliu whewhikau koako. Lofanga pia vima. Mounga one lakai one sili whewhikau koako. Uiha te vita kawa mone, wheremea te vita niwa whilangi, whewhikau malolo, tutalewa lolo hea. Whewhikau pure wahelulunga, me kuri o mea whou, hawhewa me kuri o mea whou. Kotu li siate akolo malani, whewhikau yahi, whotuhaa ahafo, tangi muritahi, whewhikau koako, pia mo matuku, Williami latu hoi, whewhikau koako. Whewhikau malolo, herea ben koloa. Whewhikau engo potu ngawe, nofo ki hawhewa, mohula mohalahara. O ua sure savea, tungua, sa miwela toa hautau, whewhikau wahenga otmo mua, whewhikau wahenga otmo mua, ilai kim lafo o totai ole po. No muka, ilai kim lafo o totai ole po. Whiripai, whiaonga helo te leif, whewhikau koako, whewhikau malolo, sa miwela kasi patai. Waifunoa e wa. Whewhikau pure, South of Moara. Whewhikau e ongo potu ngawe, Starek Finau. Office panga, Sone Lopeti, Mauhelot Malolo ke moyat. Wahenga ohonua, South of Moara. Tokoni ko honua mo mango ki sina to tu.
Pangai e beri firmahala, tufuai lidan tubo walea, taanga Moses tubo moa. Pefkau maroro, kiseb havea, naftalai fot. Wahenga homa, timo te tawadaina, wahenga hanga ha futu stelek monga ligafu, mata aho, teki walea. Sabada, Washington effort, koloi. Wahenga mua, Evandale, Huahulu, Hadua makolo maile, Krontis filiai. Pefkau maroro, Samsoni, Pulu Harahara. Wahenga petani mo prisone sainai ko frifono vereika. Wahenga ni otop tabu, Pefkau pure, Alfred Mateo Givalu. Pefkau yang opot ngawe, Alfred Mateo Givalu. Pefkau ki hihifo, Pefkau ki ako maalungan ni otop tabu ko Alfred Mateo Givalu. Wahenga vaiboa, amanaki failo tuu. Farehau, uris hemaloto kuila, Pefkau ayahi. Wahenga ni opfou, Pefkau pure bremga, Pefkau yang opot ngawe bremga. Wahenga sabadam, Pefkau ki ako maalungan ko bremga. Mata aho, kakato Asia suya amato Pefkau ako. Wahenga Asia malkai tabalea. Wahenga petani napa halatanu. Pefkau ayahi. Pefkau ako. Wahenga fadaulua samura tau famanu Pefkau ayahi. Wahefono sila. Pefkau pure Moses selata helot imuri adiola. Office sekredar banga Filipe skini samade. Watokoni Moses puaka abigimoana hori. Pefkau ke seasonal workers siare amadowia. Pefkau e ongo pot ngawe sela funua po melili. Pot ngawe fafine tokoni ke hoa Pefkau pure lavania moa taforo. Wahenga mangere Moses selata heloti muri adiola. Tokoni ki mangere Frederick Tuifeki. Motokoni ki officer pasedi muskeja ilahi. Otala mo one hanga sarias adunaisa siare manureua motokoni ang opot ngawe fonota ki muri ahio. Wahenga papakula filosi tati kata. Wahenga mbounga ki heloto. Mo portion B, North Shore, mo sailo ame, te vita kare o bas final. Pefkau toni utoi man madalave. Wahenga seu sarema, mo Glen Innes, Howick, mo Pemiwa, foto filina moa. Pefkau toni Ivanhoe, kata i kabuka. Wahenga o tahuhu, mo monga heamoni, Senate Olive Fisati. Wahenga Hamiltoni, mo kere tau, mo tau ka boa, so saya sisto dai, mo whakakato yako. Wahenga tau langa, mo katikati, mo do Rotorua, Robert Mosati, wahenga Gibson, te wita so saya langi, wahenga Waringa Toni, so na madak PA, wahenga Palmerston North, mo tau ka paulag, mo Hastings, pagilau fasoro tula. Wahenga South New Sila, Christchurch mo Osburden, Pailoni ke Italia. Wahenga Tan Eden mo Invercargill, Whakalanga Tongia Langoia. Wahenga Timaru mo Omaru, Migimas Fotu. Wahenga Nelsoni mo Motueka, Plenheimi, Amanaki Henoa Veila. Wahenga Pangarei mo Takavila, Sone fili afid molake papaunga. Pefkau malolo Alfredi Paula kau ola neti tuene toa mo halo di mortika. Waifuno Australia Pefkau pure sosi fakolot ma ofisi sedari waifuno todari siate kiribeni ulfunua fayako mo fayako. Sekedar banga kabai fiaf mone fisi hoi. Tokoni ke ofisi mo ID o beta fui boala. Pefkau ke seasonal workers te vida tuku pula mone. Pefkau wongo pot ngawe tok dalau siare lopa kitea waske mone mo te vida tuku pula mone. Wahenga ni usawere sene wahe kolo malanata mo unga karevare ab ko betani mo loto hawa
Dr. Alosia Lopetea Mone, Motevida, Tugubula Mone. Waheloto, Esko Fafetai, Mounga Molaya, Totuki Danidi, Taimari Milang Fisihoi, Kakwako, Mofayako. Wahihi Fo, Kendli Veil, Laumare Manioni, Vaigosai Ame, Kovinani, Ketsimani, Hoi Foanga, Makonsedis, Hawa, Filmoe, Tau Falahi, Tuanedoa. Waihahake, Tafika Monu, Maramau Daniti, Totayola, Agabei, Totuki Daniti, Liom Ui, Vrem of Hangawe. Wahe Purela, Fetakalang, Tokai Mananga, Western Australia, Northern Territory, Pukangonga, Kasosif, Klodma, with 5 Kabure, with our 5 Kawi office. Wahanga Queensland, Brisbane, Wiggerot Hoaf, Tokoni, Mekenbera, Mokrisis, Fema Hoda. Wahanga Ivelami, Fema Hoda. Wahanga Victoria, Melbourne, Stenton Baru. 5 Kaw Marolo, Grammy Tudofua, Madayalo, Namanoa, Semis to Bow, David Ahala to Bow. Ngasias Gawak for Conference, Uniting Church in Australia, Uniting Mission and Education, Oceane Havea. Kamalolo, como Sese, Vakasiwola Latu, Mofifita Langoya. Why for no America? 5 Kaw Pure, Samate Gavuk. Offices, Kedar Banga, Obe Samate. 5 Kawe Office, Alfred Itamuhaba Daufa. 5 Kawe Ngopot Ngawe, to Bode Okawa Tuneau. San Francisco, Tabanagare, Samson Tuyaki. Penieri, Tewida Tubrot Finau. Amanak Mohomunuia, Samate Gabuka. Monterey, Susaya Tuabao. Lot Hangamarie, Togda Petelo Tauge Ahmana. Stockton, Tewida Dubo. Wahenga Los Angeles, Misaya, Starekata, Ebenezer, Shonemanu. Wahenga Sacramento, Samson Skedi. Wahenga Arizona, Soneto Dauhavea. Wahenga Texas, Ligip, Tofawaha. Wahenga Hawaii, Norfolk Maui, Naftalai Boanga. Honolulu, Paurias Tagai, Fesgaguago, Togoni, Sonesket Kemo Atu. Wahenga Alaska, Anchorage, Sagopo Aholohea, Pemoparo, Samuela Murtika. Wahenga Salt Lake City, Lamare Manioni, Fred Wagauta. Saudada Anomasima, Femauhata. Pesca Marolo, Togda Saresto, Havea, Filmone, Havrimone. Kifisi, Kisawana Lomoloma, Felice Kafu, Kitokyo Shabani, Osayas Vanestagi Fama. Peki were Sipridania, Mano Kafoa, Tuipulotu. Kaufef Kawen, Tudun, Kifrangon, Ki Conference, me Palestini, Poco Higo in Aue, Toda Cosion Havea, Toda Nasil Gauta, Toda Mafo Tudonga Paru. Poaki Kohigo Molele, Ngai Fare Fatoda. Melokare, Tuina Monalatu, Saresegen Vaya, Lote Hawafi, Finefuyak Mafi, Tubo Palu Vea Mathau, Paula Pongi, Kisiola Bifred Minonetti, Hydrogena Hui, Sosifa Vea Pulu, Seteloha Kaumot Katoa, Samuela of Hulu, Sonepunian Moala, Muaripate Lolohea. Now, Toino Poakuige Poakiako, Michael Utui, Filimone Willi, Vilipere, Halamalo Talau Maas, Nafetalai Loloma Faring Alwafe, Sone Tau Lukutui, Sone Finau Tamagava, David Alon Sendi Okusi, Ram Fato Mafvao, Daniela Latu, Sone Tang Mausiama, Lord Clark Siuhengalu, Sesua Havea Palu, Junior, Melerei New Medolvao, Soeli Fregon Bible Junior, Sesiwa Magon Pulu, Taisia Polawe Pangai, Hemuri, Piamosone Repatoa. Kaibe Mengahuinga Ke, Huinga for family, Poke Adu Donemas, Flau, Wabamao, Femo Fiaf, Mengahuinga Kebe, Gaya Savinata Mola, Keburi Talayas, Ulunga, Sigareti, Ramlo, Faravai, Piamosefli, Fahmokio. Koi Fekta Ke Kau Sedwata Fakon Fenisi.
Wahe maofanga I tonga tapu, whakaongo ke whaifkau maofanga William Fuka Taupaki. I wawa une af, ofise wahe whanua, Simeone na kita la dureo. Noa papu, I matamaka, matamoana Malakai. I hapai, pangai, ofise wahe whanua, tupo pepa. Foa, wahe foa, ki fotua, hokani sulunga. Wahe no muka, ki whanau I fua, ura ki whainga helot talia uri. Ni wafou, I bedani, tonga mamao, adnai sa fotu, I mua, afasime. Ni o taptapu ki tawhahi, viso ne waka. Australia, whakaongo ke whaifkau bure, tauaika whanua, Pensiman Havili. Amerika Hawaii, ki hilo ko wate whamugioa, ki Oregon ko Surias, raulau pe alu, pe Seattle ko whatutupo. Ke ngahi ofisi me ngahi apsiasi, sendado da Mortoni ki ofisi ka Norman Kolo, te igina I moana, kawakawa baritua, Mosione Blake. Pot ngahi evangelio, ofisi to da Mortoni, Sione Talarima, Lifeline tonga I ketes, tarela baalelei, Sio saya kofe magoni. Koris ko siya do dai. Tonga mai sio pe dio ne doa, tapao furiakari, Filipai sio ne fita. Toa ko take kau be warehouse ko ari ki Anton Fadai pe mo a makai hau fonohema. Ki fare misini ko magon pulu. Koris mare fi mo siluk tapu. Ki pare amore ke matofa, so saya dene fufu, mo wai sere to ia. Koristau whahau mo pilo levu, ki apiako, Samuela latu. Ki tarikawa, sone tui moala. Korisango ki kenani, Thomas Wamuto. Koris hofanga hau, korisiade paongo. E kato ia ai fekdak, e kau whefkau, me kau seduat, ke kau mawhai, tudu ne konferensi kau whefkau, e tukpeo mo hingoa he miniti e conference for whaifkau te mo tuk mauia mi ai. Ko fotu atu e whekdaki e kau whaifkau me mo kau setua ta ki wafe ua wha. Conference ya bobo, ya whemeak mo whehui, ko lot gai kada ko whaak beonima, lot kato e kau hiwa gai, maro. Se me a senita conference kakato be fehu I hong fu mano pe bia ha tau tutu ni ke fotu fika fa ko ngai fra malo a conference u fa ngatere wa pe ki fra malo a conference ko fra malo ko ngau to tonu pe ke fai ke tala e honga ia he tau mai au tau lava ke totongi ai ofa me ngā he tāpuaki. Ko tau lava ai pe me konferenisi hono te au ko tau ikuna. O kure kot pe e toi a senita ngai porokalama mo ki nau tolu nai whahoko ngai whatongia. Pea whakamaapopo pe e toi miniti a hono ngai whakakoloa. Ko ki whamatalani ko e maare atu pe. Ka kui kai apito ke whamaama ai whakapapa ke mahu inga ngai whatongia. Paneo ulolo ai disi ka tupe mo ke whafofonga atu ia te kinau toluni. Kone awhio king tupo wona I hono huwhi e konferenisi te au pia mohono whanofo e Palestinimus ki tan lahi pia fungani hake e tō whorofora malanga o e senturi pia mohono fu koroa. Koe tahine kuini ana spau Princess Pure Salote mafle o pilone tuito, ya mo prinis krauni, e nau sea I ngahe komiti whaikiki, ya mo kau ki ngahe whatongi area o konferensi. E na nau tae mua e pe ke hapai, e ngahe ngafa, fei ilo, pe mo e fei tau mafa o mala e mamaloa. Na e whakaholo mamata, a e ma e mua e whare alo, e ngahe whaiva e kātonga, koe ta mai prinsesi, halai waru mata aho, na spau, mo Salote pilorevu, me hea ko teu, anu ko alafa pe na te kau kata pe mo princess la tu fui pe ka e faiva
ai koris tupo toa me no muka. Pea koe tama ko tau whaahau man mataongo me he koris ko tupo i hono whatuuta ki palasi ai hala o e konferenisi. Ke preseni o siasi i hono whautouta mo tataki ai konferenisi hono te au. Pea malo e popo lele e hoa me le havea no taritari e fōmai me i whanelahi mo e hou e ki pea ki he kau muri mo e solo mo e ulangi pea kua whakaikuna e ngā whatongia pea i kuna le rei. Ki hoe no pere ane a whio e pare mea mo e hou e kune star kabineti i he nau kau mai pea lava le rei ai whipopo a ki aionga oriwe. Ki he kau takilotu i tongani he nau kau mai pe ke popou i he nau lotu pea mo e whawhainga maari ke mea tonu mai ki he loto konferensi pia mo ngā he kuku ke whawhotunga. Ko kau takilotu me ngā he konferensi pia me muri, nei whakamawhana e nau kau mai o tataki ngā he whakalotu wharea, pia mahino kui kai ke tau tuu toko taha, pe iho tau ki motuni. Ki kau whaiwhikau sea, kau whaiwhikau pure, me kau whaiwhikau kutoa pe me ngā he whaiwhanua tongani, pia mo murina, pia whakataha mo kumotolo, kau whaiwhawhonga kutoa pe, nei kau mai ki he konferensi o kumoni e rea o kungari kalae pe kalae ko iai hono pāpani. Ki he kau pure hiva, kau whai hiva mo ngā he kau hiva kotoa pe o konferensi te au. Nei ongo ki langi e tukloria na tau whai e ngā he leo e lau iafe na tau hiva aki e ngeia o e huawhalahi o tau whamuui. Honga whoki e whai mate aki, skeritari, kau mawai whono kalafika mo e komiti hiva o e senturi. Ki he kau sea mo e kau rea ngā he polo tū ko mo ngā he whakakoloa, whatutuku aki, ai fumatanga. Pea ki he kau whatonu rea, i ono whakaurere i ngā he polo kalama, ki he kau papalangi, mo e kau whaafi, me ngā he konferensi me muri. Ki he whaikau pure wahi whanua, ongo se tua tarahi, pea mo e hou eiki, pea mo e kau whaikau, hoi wahwhanua tonga tapu. Pea ki he pureaka Chris Kunisalote, pea mo ngāhi nofo anga kotoa pe, na iafe atu kia he konferensi, na whakafofa hono tari konferensi te au. I he nofo anga, pea mo ngāhi te pire ilo mamaloa, na nau mawhana, pea na nau mākona, pea na e whakai ai he kau tari te pire, ke nau to'o mo whao. Ki ngā he kau taha waka i tahi, mo e ata, mo e whewhanonga aki, whaftai ne haurere pe ono whetuku horo o konferensi. Pe ki pot ngā polisi i he tokoni mai ki ono tataki ngā he whanonga mea lere. O ki nā tolo nei tokoni ki he hiko e wewe, mo e tauhi o e hai sini, i ngā he whetuku tari whanonga, i ngā he nofo anga, mo ngā he whataha anga, ki he whamiri o risiate, mo una roto ras, i ono kei tū horo ki o e whatongia. Ko tau whanau tau tupu, me whanau ako, na nau tokoni ki ngā he whatongi o mala e mamaloa, pia mo munui a ke mata ngā ue, mo ako ngā ue, pia maa e hoko atu. Kia te nau tolo kotoa pe, nofo me i tomui, o ngā ue me i tua pui pui, ke whakafotunga le rei a tomua, pia mo loto whare, i ngā he whatongi ko tau la kai. Me he tafu, ngā he ako hiwa, me ngā he wheilau lau kotoa pe, o kui kai asi mai ho nau reo, ngā he fofonga, pe ongo mai ho nau reo, ka kulame mai pe e nau tau anga. Ke te nau toro whahoko e ngā ue whalot senturi, kau se tuata, kau tokon whateknikare, ka mono whapapau i utonu ngā he nofo anga, ka mo e whakanofo. Ki ngā he kau tahare tio, whamawholarea, i ona tuku atu he ngalu ea, mo e ope, ai ngā he porokarama. Ke pot ngā mo ui, mo ngā kautaha uhila a helu, mo siare hola i whetokoni aki kotoa. Ki ngā he teni whaiwhatongia, ngā se tua tahi, tau hi baha ngatae, ko ngā whaiwhikau whatau kei o mara e mamaloa, ke kau mataha pure whaiwhatongia, ke taritari o ngā he whatu uta, nai mahari e pe nai kai tue noa whatongia. Mo toru nai lama mai pe mei muri, tawhit Nusila pe mo Amerika o tauhi ngāhi te niti ki he ilo tī.
Ke kaulotu fia mo kumi mai konferensi he po mo aho kono kai almari natula ya toka mari mo ngahi loto ne faya ke fetapa mo fekita na tol ko tape na kau mai konferensi tiau malo loto pe o na tuku na ko tofa pe a famnato senturi ke fungani aki akatongan ono kai tu tai ono koloa folfola ko fu fango ta ai lulu tai pena fiu toho e kupenga ko family te ka tonga na e wa pe ko manat meli ke kamatanga pe mo family wa presteni se tarek man ho ko mo ye family presten lo tonga te vita kolo e ave ono kai fa mafana e vakai ke lolo le u tafe hifo me nga e kuanga kono polo tu na e awa mai ai nga kauhiwa ai awa mai ngai kauhiwa koloria mawava mo sipilate fafitai mo haleluya ke hapaya ke fungeia ho tau otua ke ko rea boroto senturi sone havea ane oko mai ke au mai me mua mo ngai me fo ke tau tuia ke tu aki ke kau ke kau tokoni ko toape e office president mus ke dalahi yo no te asnita mo ngai proklama ke tataki ake ngai whataanga mo polo tu se saia sisto tai sami oramaka mo saris kawaka mo kau tangata ke wenta taufa biola matangi mo tupo tane po hiwa mo kau fefine mo kau ngau e tu taimi mo tolo ko tape ne ngau e tu taimi ke mau mo record a minute conference ateria na more mo tapo ki fafitai pe ki he ki fa more atu ko tono no ha programa pe vai fatongia ko ta mi ata e manatu ko whakangata pe o tangata ka u kai mere mo ai ho mo frango sia e ki ka u kai ko lau fa no ia te tau tatawa i ke konferenisi hono te au ka tau hua doi pe ki kamataanga senturi ua mo ana o mele ai punake mau sio pe me mu au fia mau hu falala pe ki he amui whakapapat mo ho nga ia ya me he ofisi o sekretari lahi malo ke whamon be mo sila ia community a conference ka bobo gai rod gai whakonima maro kauhiwa Lolo tonga neo ko whamaoni ki he miniti ai konferensi ko kakato. Pea toka maari o mau ai ik palestini ka umaskil talahi o ai konferensi mo e siya swesiriana tau tayo na o tonga. Kake ko kakato e ui e fake taki e poni. Koe kakato ia e ngawe ki he conference kakato, wa mao to biru ke sketai lahi, ka mai ofisi. Ta ko os kakato e whamaro ia ke ngawe ko whai. Mo ki whamaro diau he polo tu e poni. Whamaro to biru da hene binses. Mo na biru, e kai
lava ha whakaroto fu'ou, ka rewa ke tau hi e tau kōpina te mo tau o tua. He ko tau o tua o mea ia mea kotoa be, lava i mo e whakaroto fu'ou, ka o whamaroto. Kloa rei ku ke whamao popa ki hai tau konferensi. Tara monuat pe kati koe ka ma kawe ngai whatongia mo popo ai ki siasi. Peke vai pe kau sea mi wawau. Tuko ni te ke rea mau pe koe he polo tu. Ui e ku oktolu pe mea ke tokangi ai. Mara pe tangatai. Ui e tau whektaki. O tutone konfesi ke maroloa. Ka pau ko rea tukuen ke konfesi ho tatau o konga ngawe na ke fai me wa flo bau. Ka mai fai no hino fai me mai konfesi he pon. Fao mai pe foki prinsese kau hiwa me muri ona mai mo na u me aifi. Ko tau ni ka kau hiwa ha mane me aifi. O mai peo kore horo ngahi mea iwi tongani. Ako tu peo nau ki papaka pe he toi toa mai nau mea iwi. Kakapau kowa mou daho mou foki kau hiwa me muri. Tuk mai uteu ngai a kona he mau pe kau hiwa e hen ke ao ngā kanau tolu. Koe tawen e te au konferensi. Tawen e te au hono tauhi whaka konferensi. Ai sias wesiana. Tau e ne te au, hono purei he konistuto ne, ai sias wesiana. Tau e te au. O he siasi e koloa o e poto mo e laumari o e ngahi tau tangata me ngahi kuonga. Au si au tu e ukia tahe tau tolu e to e poto ang he siasi. Ko sanga e siasi o whakanofunof he tau e te au koeni. Ai koloa ke tau tui mo frala mo mui mui ke ngahi tutune konferensi pe mo konistutone. Ke tau mantu kwa gia. Tau o tau frala tua e whakanga e tau ngawe. Tua e toi ai holo e ngai mea ke tau loloa ai o poto ake pe siasi i haa tau ki poto tau tolu ko tau tānaki. Kono wa. Mo mantu wa ko siasi. Koe ka inga. Koe siasi koe ka inga. Pete mo whoki atu ki o tu muri, ko mo whoki atu ko tau ka inga ki mo tolu. Ko mau tolu te mau nofo tongani, ba woki wawa mohapai, ko tau ka inga. Koe whakaukau e siasi koe ka inga, koe whakaukau whamahwhana ia ki tau hiake ki tau tolu. Mo lot mai maho mo ka inga. Ai koe rea mi wawau, pate maulot mo hufi atu, ai ngai kupu e kai ngā po whea wheitu te tau mātu kuai. Koe loto whare o e kai ngā, o kulahita tau pia, mo wheitu ko tau pia mo where kia e kai ngā. Kaore kai ngā ki wawau, kuau kia e loto whare. Kaore kai ngā ki nusila, po ka seria, kuau kia e loto whare. Koe tau mātu koe ne konferensi, koe tau mātu koe kai ngā. Pate mo ave ho tau kai ngā, mo tau wesirana ke pot kotoa pe te mo o ki ai. Koe kai ngā o koe ke toi lauia, pe o kuke kau ke konferensi koe, me konferensi koe. Koe kai ngā kou ta kau ki ai, koe kai ngā kotoa pe ia, i he eiki. I'd like to finish by saying thank you for our invited guests from overseas. I know you will be leaving us tomorrow, President Dela and President Hollis. Happy birthday again, and good that you join us. And also the delegation from Aotearoa, and also David Greenwald. Thank you for coming. The Conans, John and Anne, and all those of you who travel to join us in our conference. 10 days from now, we will be in Sydney for your conference and the installation of a Tongan lady to become your president. So we are looking forward to that. And in November, we will be in Wellington for your general conference of the Aotearoa Methodist Church. So we look forward for that. Tok tau tō mui mai e President Maroro e sias metodisi o Aotearoa, stai da ki na hoi.
Sia o kaguan ko mai ko ma ofa da bido staida mai ka fa ka ula mai mi Amerika mo ki modol ko do be o ko tau ka fa da tau tu wa be ya ko ofa da do le doa lava da fa da tau fia pe tau madu mo klo fa lot fo o tau angi ho ko klo ko ya tu hul ke tau la ka mo tau hilo dok fai Tapi hawa aku frawe baba uya ba moniwa. Ako de time ke be ho mo me ad mlawa bona ka fra mai memori ka mau pamarot ho mo lawa mai. Mo mai fa kroa ta fa da. Ba ko fa fe mo dol ki habai. Ako to fa fe ad ba mo dol mo mai ta habai. Ka ko uang au he wano o wa to no fa ta mo lawa ko to mai ke tau katoa ngai senturi ua o lotu pe kai ko katoa ngai o sirana katoa ngai lotu i tonga ke tau kau katoa tau dolu mo tau ngai kai nga e katoa nga ko ya ka ko ofra he de modol me formaro bele vai fatungia o conference ke tau ni tau he watoko fanga bono ngo furu mo me tau he wa Tau kau ke whamaro ia e tamai aro, lau marie, kau e kakai o langina, kau mo maman furibe. Kresa egi ko sisu klais mo frau do da mai ke ya kita tol ko to be ya fai bo ta ngata amen Kake koe kakatoia ai polkalama o he poni. Whakaongoa tuia I he tau le teo walfitu poine ni ma FMA kau ma e tau pesi Facebooka ai Broadcom 87.5 Broadcasting ina se tonga kotoa I he poloto whamawai ai konflenisi hono te au tau kanai hoko ia I he tauni tau wafe ma wafa hange pe ko e whakatau ke ina whakahoko e sea o he poni ka ko e palestini o he sesi ko e whakatoa ia o e
whakaikona o e whatongia koe ni koe whakamalo i he tokoni ai eiki pia lava lelei ai konflenisi tau mai ana e whaingofua. Pia whakamalo ia e tonga kotoa pe o tatau i tongani pia au ke ngahi whanua ke kehi i tua pureanga. I e whepopo ki he ngahi whatongia ka o maa ki nau tolo e kau hivang nau lava mai me he ngahi whanua muri. Kau whakataha mai me ngahi otomoto me toke lau kau maa ak tau tolo katoa i tonga tapuni na e hapai ai ngahi whei ilo talo me he talitari o e konflenisi me aho moni te o au mai ki he whakaosi i he aho ni. Koloa ia ai poloto whakamawai o he poni na e mea he ni ai tahine kuini. Kau mai whakakoloa lea na e whai he tahine princesi pule sa lo te mafile o pilo level tuita. Kau mai ho eke o he whanua na nau te fuaheni. Pepe ke kau whaife kau hiva moe tonga, kakai tonga tō lahi. Nā tau kau whakataha i he polotu o he pōni. Kai ke he kua silai ai miniti o he konflenisi. Fia ai ni ihi. Ei pe ni ihi au ku ki i whakavei ua ka koe talanoa o he pōni. Koe tari ai ui, pe a hoko atu ai ngā ue ki he wā i konflenisi o he tauafe mā ua wha. Ki he wā i konflenisi o he tauafe mā ua nima. O koe kai whakangalo ak mautol kotoa pe a he kau sponsors talo me he kamata ai konflenisi na iei ai ngahi whamiri mo e toko lahi na nau popo pe a tokoni mai ki hono sponsor ai konflenisi senturi te au tau ai whangawaka o siasme siriana tawataina o tonga. Koe lea o ko tau ke whai he pule o e whaleni kau mai toi ngau e kau ngawe. Toi ngau e kau ngawe koe whamalo mo loto honga ia mo oni. I he tokoni mo e poupou ko toa pe ko mou whakahoko mai. Whamalo ki a Oksana Tatafu ki San Francisco, Amerika o whātu ki he whamiri pe a malo e tokoni mo e poupou mai. Ki he tau leti o whamalo ki a Pipi Amato Junior Moli ki he api ko Penili ki Palo Alto, California, Amerika. Kai halea ia e hounga ka koe whamalo o whaiat ki a te moutolu hono kotoa. Pe whoke e whamalo ki he whunga vei momoni live stream ki Redwood City ki California, Amerika i pe hounga ki a te moutolu hono kotoa. Ai ofa pe mo e tokoni mo e poupou ko mou whakahoko mai me hena ki he leti o walfitu poine ni ma e whaema. Pe whoke whamalo ki a tā maa o ngona i se atou taitu i pulotu ki Sene, Australia. Malo au pito o tā maa ai tokoni mai, whaka o mai ai ofa koe ni o inase ai tau leti o mau ofa hatu ki a te koe. Pe whoke whamalo ki he pulelahi o e whaletohi o tu motu wanga ofa. Ia whaiwhe kau Simon e whakahua mo e toi ngau e kau ngāwe. Mo e taha kotoa pēna e whuaki pe atokoni mai i he konflenisi te au tau mo ngāhi whatongia ke he kotoa pe koi kuna ai konflenisi pe a koe whamalo whai ki a te mautolu mo loto honga ia lahi mooni. O wana ngātahe e tau whengawe aki vāwhi pe a wana ngātahe e tau whetokoni aki kai hoko pe he atu ai pe. O tāla manu whiawhia atu ai pule o e whaleni le te o walfitu poine ni ma e whaema seo eri makatohi kau ma Katalina tohi mo toi ngā o e kau ngāwe kotoa pe whamalo at ki e taha kotoa tatau te whito ki e tāla monu ki he ek Palestini o e sesi hoko atu e whatongia kau ma eskeltan lahi ma kau whaiwhi kau kotoa pe i e teu atu o e whihiki tahi o e taoko e ni tumake ma o tatau atu ai pe he Mautolu na e whaiwhatongi atu me e whalelotu whamanatu senturi o e lotu. Whaita ko whiria paia kau ma Uwepi Lea Junior. Ko e toka ngai e tau live stream pia mo e tau letio ko tupo Lea. Ko au na e whaiwhatongi atu ko Naomi Monia takafua. Mautatau he tau Foki he ki he studio hoko at mea i ngahi whatongia kotoa pe oe poni mau o whatu.